lau sasunga i le taitai o le sauninga. Ia, o le pa ia whaalupe o le tātou whasira whainga le nei tai au. Awale Itumalo o le wao Fonoti. Ia, o le fio lava leo ulua le whainga whaapelu matua ia tala mai wao. Le fio pa ia i ainga. Sa le waalasi. Sa whenui wao. Ia, taina ne fo ile no fo au soli. La le tai le mamalu le to fa mai na tai tai. Ia, ai mai se mamalu o le wao Fonoti, le lo le Itumalo. A mata mai lava i o nao se i o nei. Pāwhitai le lo fo le atua, ua tau lau o le wha moe moe e pe ona tātou whisira whai ai le nei tai au. Tai mua ina le tātou whisira whai inga i le upu fola fola, saunia i le tai tai o le sauninga. Au tū o le osi ngā whianga inga le atua malona no. Pape nā fo le tūlanga leo tātou wheloa ia i le so. Le osi ngā whianga inga tangata Samoa whaavailo na malo tūtok tasi. Na whaito whaai ma whapena o na whaavai nai ia lo tātou malo tūtok tasi i lunga o pūlenga whaali tūla whono. Ai pui pui ma apo apo ia tātou taritonunga whakerisiano. Ia ai maise o le tū maleanga i whanua. O le samata no mala audi pe o le tolu waile nei o sabali. Ua savali ai ia le tātou Itumalo. Le ua awai mai au iai. O le savali mua mua, o le savali ina ua o whamawai ma le whainga malo taruai. Ona o tūlafono fo i e tolu. Na toe whaatūlanga ai ia le whaamasinonga Samoa. Mai i le langona na iai le nātaimi. A tino mai ia tūlafono. Ua malepe po ua o iai i le whaavae whaali tūlafono na tāpena i o tātou matua. O lona winga, a le ai le whaavae lana, ua le ai se winga o le tātou malo. O le langona la le na sa iatea uia manisi fo i o le Palemia e wilava e to ititi. Ai o le nana amatai o na whaasavali ia le awanoa e whaatalitana noa ai ma le tunu. Awa a tātou nonofo malama lama, ma tātou whisila whai, ma tātou whasoa. O na maua mai ai lea o le toa. O se whawhita uli o loo whengai mai lea taimi i le taimi. O le malanga lona lua o le savali a le whatuatua i le atua Samoa tasi. Ina ua a matala na Paul Kalame o savali e wheilo i ai ma le tunu. E whaavai lunga o le anganga o Samoa e whaafsanga. Tātou te whialo aloa. E le te tau ona tū mamao. Po le malo, po ni vaenga wha upu whai. Ai maise i mata upu tā ua e pei o upu whai. Ma le wha ngā solo le tofi. O le pūlenga, o le tātou whai ngā malo mai le taimi, le taimi. Ia, le walon tolu tātou whelua inga. O loo wha au au pēr. Le ngā luenga e wha atoto ai. Sui o le mauta. Ia, e pei fo i o na whatūlanga ai a tātou palo talaiti.
Mo fa pe foi on to fa wa mai le sa vali ale vai na fa fai ia pe fai foi on o fa pe atu ua sa vali mai le malo ona o le mea e te tau na fai pe tasi pe lua pe tolu fai ngā palota po le fai ngā palota fai tele foi ale atunu o le mau lea ale vai ngā fai ma le fai ngā malo nei e sa vali le malo e sa vali le vai ngā fai e fisi la fai whaafsanga e whaasoa ma le atunu sa ili po feo iai le tō wha ma le mau langolonga wai le vasenga o e ua whiriwhiria e le atunu e whaangaio ia le tātou malo mai le taimi ia e pei fo i o le nei taimi ua iai le tātou whainga whiriwhiringa i le paro te tele luafe luas fultasi o le ala si o manga lea e le whaavaa e le tātou whelua inga nei o le si o manga lava o le tau mawhai e whaamau popo ia le tūlanga o upu whai ai mai se o sui e whili atu i le atunuu i lana Palemia. A le ese senga o le si o manga le nei ma le si o manga o le tātou whelua inga mua na o mai e le vaenga whai o le ua tū le malo mai whamalulu atu pai o le Itumalo e na Afioga atu e moli atu e ale tō whai a mau e ave o ia o se ave fua mo le vaenga whai le nei sa tātou le whelua i ona sato e sea ma le atunu ave le fionga i le teitei fono ma sui a wai o le vaenga whai ma e mwhai foi ona o whape atu ia la fionga il sui Palemia le kapeneta ma minista lango male malo e tali lo to afio atu fa stai i sauto fato fala inga ile momoli atu o le sui tawa ia le tatou te mantua fa pe au tatou te vai tua le ai o le soifuanga e ngā solo anga i luma. O le winga o lau whaamtaranga. Na whaili whiriwhiringa. Na malo mau. O lona winga e iei le whaatuatuanga o le Itumalo. Tatia ia le vaenga whaupawhai. Ai pei o le Itu lea e vai mua fo iai. O le visiri. Ai se ana whapea na ilwhi na ngalo le Itumalo. Ono se tangata e le rei. O se tangata e le anga waa. E au ngā mo le Itumalo. E lango i le ngā luenga. Whaale malo i le tofi whaipule. Se whatula utala. O vai anele mamalu o le tātou fisira whainga. O au nisi ilo mai i ni fisira la amtanga o le tausanga. O leu te ilo wharma, ai o atu le whea au. E ile whaipule Samoa le fia o atu lunga e asia. Au whai ia le tonu ma le wharma. E le ini asia sina. Ona ufa pe atu le tausima ia. Se i o atu le lopo o ile fionga i le whaipule na e fio mai. O loutou whaipule. Tō whai a mau. O mau mau, ma tele masani. Pitoa ma masani nei no ua i uli whiwhiringa a le Itumalo. A o no fomo ma whauwhau. Ia, tūlanga masani a fo ilea, po whaisirisila fo ele fionga i le i whaipule o le taitai o le malo. Ia, po sona uso a whaipule. Ale ai foi le vainga o le tangata e ai lona langona o ile fia pai atu
whaamawhanawhana, whaamalusi au. O ilea o winga tāua ia mana tula, tātou te wāwai i o tātou teita, mai e tula i mai i o tātou tofi. E ui la mate le i whailoa e ma le whionga i le li whaipo. Ia, aina whao mai e le anganga whawhitai, ona olona anga le rei, ia, ma le alo whātu i lausi ngā maa. Au te whia talanoa fo i mene o anga waa. Au ai e mo mia i e tangata i ei e tō maima anga waa. E hoa tu e whauru malo. I le tātou te mahalamala maunga. O le tūlanga whaavae lava ia o le tofi whaipule o le matai Samoa. Mai o le mele na e tūlanga ese ai ia le Palemia o Samoa. Me isi Palemia o le lalulanga. O le whale a unga le whau atu ai tai o le tunu. O tau oe o lo o nofu swafa. Pa ia i a inga i le tō wha i le tala. Le wha au tanga whale Upolu. E tausi ai a inga o nu mai Itumalo. Tua i ai a tātou e kālesia. Mea umai e mau popo ai le tunu. Le sosa i ete tangata Samoa. Ina ua tāpena le tātou tūtotasi. Ia, le whainga fo i le whaatemu kalasi. Tasi le tangata, tasi lana pālota. O le whaavae na e whai ei whiriwhiringa. Ai whai mai e o tautua āma mani o mātua. Le ai. Whili mai le Palemia o Samoa. I ona matai. Ona o ina e mau ai le mau poponga, le malu, le tofi mali, ai maise o se malo fou o le afa vai. Ai fai mai a malo au fatasi. Ia, ai longa i tala whea ngai le nā, ma whainga whate makalasi o leo lo wha vai ai a malo lalang. Ia, au lesi fo i whainga whate makalasi. E ave le fisili, au mai le tali. Tali a le tangata totasi, ave lo le fisili. E mana o tangata Samoa, e alo le whainga lea tasi le tangata manan pālota, pe tātou wō, e fili mai, tai whale anganu, e tau aveina o tātou tofi, whaipule. Ia, tali mai le tunu, tātou wō i. Fili mai tai o le tunu, ono tai wailonga, e tau wala mai i le tofi, ma le tiute o le matai Samoa. Ia, savali le tātou malanga lea ua onus ful tausanga, onus ful tasi tausanga. Fau maalia si o tātou malo. Te le tau whaamatala i nātu, ia le tātou malanga, wa le tātou malanga mai e lava. Whainga tāma whitāle tātou pālota taluai. Ai te tau ona tātou mauti noa, e ma eule alo whau le atua. Ma leo si ngā whea ngai ngā la lea whaamanatu mai e whai whea. Whai o leo si ngā whea ngai ngā tātou o tangata whaatua ma le atua, ma taita ina ilo tō soifua ma le tātou ola. A leo tātou o si ngā whea ngai ngā fo i whaalalangi, na whai i le vāo tangata Samoa, o le mālo lea la tātou o e whai. E whaavai lunga o pūlenga whaitula whono. Toi foi mai lau tala te ua mamau ia mau. Ona o le angangala na abe foi e le wha mua le tātou wheloa inga i le so. O le matai Samoa. O le tangata
ese ana taleni mo na tomai e fai pisinisi pe ona o fai atu tele masani le ai a ua o va ai iai inga yo inga o sasa wa e lona soifua mai o tomai e ao ngā awa o fai ngā pisinisi o atinae o isi mea ia tātou te wawai ai o te le whape atu la e sau mau ua whai ana pisinisi lon tu whai pule le ai sau mau u whao ngā ona tomai e si iti ai le atinae i te tono le Itumalo i te tono le malo ona ua mawhai ona ia whaatinoina mō ia lava ma ua mawhai ona ia whaatinoina mō isi vaenga o le tunu pe te tono le Itumalo o whaarapa pitonga e awai atu iai a o to maina e lautele ia le sao e mawhai ona tuli lo ai ia le fau o se manuia mo le lumanai o Samoa ia o si o mangala ia le tau te iei nei le taimile nei o le tau wha atoa mai pea o le tātou mauta o Samoa i ona sui e tā ua le iai o le sui o le wau Fonoti le na fonga iai sa le aula io e le si to leo le atunu whaia upu o Samoa mai ana mua o mai lava i le nei aso ia anginga le sao o le wau Fonoti tātou ave le sui e maua lunga lona tomai e ave le fua o le Itumalo mo le malo o Samoa ia o le tātou whai ngā malanga fo i whaupu whai ua tupu mai ai e vaenga whaupu whai ia ele tau whaamatalaina ia whinaunga ua vevela ua i a inga ua whaese o nu ai o te whaamawhanawhana ia o le ko wha ale Samoa ele te o vaenga wha upu whai ua nao ni mea whai ngā luenga po ni metotia e tāpena ai ni mau e momoli atu ile atunu e whaapea le whaamoe o se vaenga e taita iai le atunu whai le iai o le whiriwhiringa a le atunu ai maualunga ale whaamoe po whea le vaenga whaupu whai e tutusa le vaenga taulai o le manuia o Samoa Vanga se vaenga whaupu whai e le mawai se manuia ia ai longa la ai se ai tātou whaitau iai a le winga na Fonoti te iwa vesia le tofa ono le o maone e tolu sui tau vā o le Itumalo le se mea e te ia le tofa a ia toa lau tau whiriwhiringa le vainga taulai o le ale winga o le tofi o le ale autu o le ngā duenga o le whaipule o le ale sao o le wau Fonoti mo Samoa malona manuia pai se upu lava se taimi sa noa le te fono e oto ai nisi vaenga e pei fo na folosia i le tātou whiloa inga ai le whaatinoina tātou palota o nei le lava le tātou talanoa fola whasirisila o a mea ua whaatino o a mea e te tau peo na awa o mai manongi ai i le au telenga i le tula i mai o le whainga malone nei o le whamoe o loo iai pe siri anu o whape atu talu na tula i mai a ualu i mea
ai whai mai tangata ia te au. Fiame, o la le vainga tau lai po se wha moe moe o le tū vainga whau whai. O la utali o le wha mautū o le tātou tofi. O te manao i se Samoa e whai lava e tātou mō le manuia o tātou. Mai o te manao i se Samoa e fia no nofo ai tangata Samoa. Ioe. Mai o le wha manatu. To e tāfo i tua leo si ngā whiangaina. Le atua malona nuu Israel. Tā penanga a le atua mo Israel. Samoa. Dali tā penanga a le atua mo oe. Tātou tofi. Samoa le nei. Ua tātou whao ngā te tau le tātou tofi. Ua avea tātou matausi mea lelei. Ua tātou whaia le whainga pe o tāu pou popoto. Ua whaatupu le manuia o le tofi na fōa i mai i o tau au mo tātou lima. Ua au tupu la ngā. Ia atonu mea ia tātou te mawhau whau iai. E lui tau ina ai fo'i whainga malo. La ale mea le fia no nofo i tangata Samoa nei. La mea iei le maulea e o i whafo e sa ili ai le manuia. Ona ea, Samoa o le se manuia e maua i nei. O le anganga le nao le whainga malo nei. E toe whafangu, ma whao mautu le tātou tofi. Tātou ngā lulue. Ina ia tino mai, wha manuianga o le tātou tofi. Na fōa i mai e le atua mo i tātou. Maua mai e tātou fioswani. Ese awala e. Au le lui ina nā mo tātou. Po o lava le tātou ngā duenga. E wha mautu, wha maupopo, to e wha tupu. Le wha manuianga o le tātou tofi mai le atu. Le lai le whainga malo nei, e tala atu, ia mua, au nanga, lau tele. O puipuinga mo tangata Samoa, ia puipuinga i mea i o tātou pensione, o e mana o ngā whapitoa. O le lango atu i whaala potopitonga ese o lo ngā lulue i tutonu o tātou nu. Ia, e le ngatala i puipuinga whapena, a o le tatala atu fo'i, o le tamau a inga, e whaafai ngā luenga ina i tutonu lava o tātou Itumalo, e pei o le tātou miliona tāla. E leo se tufa ngā tupe, a o le tupe whaafai ngā luenga, ma whaatupu awanoa, e ngā osia i lava ele Samoa, lona manuia. Tua tuitua, i le Malaysi, le vao Fonoti, e le na o le malo e whapea e ngā lue mō le lumana. E Naomi, le tūla i mai uma o le atunu, tofu tangata malana. Ai avatu le mea whainga luenga. Avatu le tamau ainga. E amatai, e lango ai, le tātou ngā luenga whaifatasi. O le si tā ua, o le tātou poloketi nei o le miliona tala. Tatia ia le seleni matulanga whapena. Ai ua avea maawala. Tātou te mawhau whatasi ai. I le atina. E le ngata i le nā, po o le lei, ia le pūlenga ma le whaatinonga o tātou polkalame nei. I le Malaysi, ia vave maua tali oni mana onga, le le me masani, foi le tātou te whaatari ase i o mai le whaasoa al malo.
Ai ua avea lea metotia fou i le agaga o le tatala atu o le avanua e tulaʻi mai le atunuu tatou te galulu e faatasi. Ai e ese le tele o tafa o lenei polokalame e aogā mo tatou uma. Ae maise lava pulenga lelei. Ia, pai mai le upu foʻi lea e tafe mai maunga ia manuia. Tatou matai, taʻitaʻi o nuu. A lelei tatou manuia le nuu. A le lelei tatou e lē manuia foʻi le nuu. Ia, e o mai palangi ma fai mai ala to mata upu foi le o pulenga lelei o foi le ia manino malama ma fa mau ia me uma. E o mai nei manamea. O le van tatu fai na mea. A tatu talanoa I mauta malawa e matala. E fa alongo mai umata ngata I upu ia fai. Io e. Pe lunga, pe lalo, pe fasala, pe vivi, e fai umai lunga. Ia, ai foi na tula ia o ia atonu foi o na tula vai la votato. Ia na mawai lola ia le o me faala tua, o me tafale. Ai o tatou ai, o pulenga lelei. O levan tatou sawai. Ina te ua ngalo. Ina te ua whape o ni mea palangi pulenga lelei. Lehai o levan fai pulenga lelei Samoa. Ai pe o tatou whapea. A mai lo mai whafo mea. Ia o mea sili. Ma mea tāuana. Ai ngalo ia tatou. O levan tatou fai. Fai mwhataitainga. Tele tala le sio manga. O levan tatou faia, fai ngai, pui ai lo tatou sisio manga. O tatou sa, matapu, o le sani, o le vau. Alani me le o tupu. O tupu le nau, le manao. Io e a uangalo. Mea ia sa waia o tautu amo tatou matua. Tatou tiro a le sio manga. Ma le mawhai o na ngafa tau limaina le tau singa o le soifua whaau ma le whai pea. Ai whalango lango I runga o pulenga lelei. Mai o le winga le na o se whamatalanga whaataita. O tatou le ua ono sefulu mo ni tupu tausaga o le tatou whainga maranga. Pe ua le o le taimi e tatou titilo ai a tatou. Ea, e foi le tusi whaitau aso a le whakasa. O le mata upu autu o le nei aso. O mata eva ai. Eyes to see. Te manatu teimi nei o tatou whainga malanga. Wa ono sefulu mo ni tupu tausanga. Whainga malore nei le la afa le no foinga. O mata e vai. Le ale mele tatou te va ai iai. Tatou va ai matau le mea moni. Aua tatou te tau mawhai e vali se ata foi lea e wha aule rei ai pe tau teu luma whali. Awa ale mawhai na manino lau tau sila ma le tatou va ai. E le mawhai foi na lelei le whaatinonga o tatou ngai o inga e tali atu ai. I o tatou manaonga po ni luku tau o lo o whea ngai ma tatou. A le winga le na ma le wha moe o le whainga malone nei. Tatou toe apo mai wha vai
na saunia mo tātou. Le tātou tofi mai le atua, a tātou mosi ngā whengainga o le atunuu, ia whaatupu le anganga o le whetausia. Anga le lei, lesi Samoa, i lesi Samoa. Whaasola le anganga o le loto whaapito. Awa a tātou tilo, i le whaavai o Samoa o tātou ainga, o tātou nu, o tātou Itumalo. O le ale winga o pūlenga ali mwhaipuri. O le winga o le whaumua pōponga. A tātou le tausia la ia whaavae ma whatu o le whaumau popo. E le manuia le tātou anga i atu le lumana. Ia, o se whata ita inga muli muli. Tātou te mawhawhau whaatasi iai. O le taimile nei. O loo whea ngai ia le komiti a le Palemia. Ma le poti a le komisi sue o whainga pālota. O loo au mai ai ia nisi o whautuanga. Mō le whaatinonga o tātou whainga pālota. Ia, e leo se me fau o le tūlanga mahasani lava a maea ia whainga pālota. Ia ona whaatula i mai leo se komisi au mai ana whautuanga ave le Palemia. Whiriwhiri le Palemia a mai ni a lātou whautuanga i le malo po le kabineta. Tā pena i le malo tūla whono pe a whape iei ni suinga. Ona toe whaafo i atu fo i lea i le Palemia. Whaangasoro ai. Ai, e malie i a whisiri o loo anga i mai. Mo tātou whainga pālota. Le whisiri au tūlea. Po le ale whaavai, ona ua si i whina ngalo i Itumalo. Ona whai mai ua suiri toa oio i, ua avatu i sinu, utu i sinu. Ao le whisiri. O le ale whaavai le e whai ai i a pālota Samoa. Ia o le tali, na amata mai o le whaamatai. Whaasolo mai le whai ngā malanga o le ono suru. Tausanga montu. Wa amata na sawa i tutonu. Ia tūlanga o le whai numera. A te le whai numera, ia watauna tele whai pule pe a tūlanga whapena. Le lai o ai Itumalo ma ua ma tuila epa. Le lau te atai, o le te i o sto ino tuila epa whapea tu whaatasi mai Itumalo. O le pepelo ia. Se tala ia una whaile nā tala i mai Itumalo. Wa o isi Itumalo ia e laiti ia lolo. Ai pe o le te i fu ile al tine fito a pa umanan whamatalanga le whai mai. I le mai Itumalo. Ia, ai so ia, nao se whaataita inga fu ile. Ale o le winga na o le whamatalanga. Mo whisiri au tū ia. Pa whapele tau te anga ia tui, upu whai. Tau te mana o e whaau au pēr, le whaavai o le whaamatai. Pe a tātou liriwha i le tūlanga o whainu mera. Ia, nai Itumalo ia tū tāulanga voi lea o vai maunga me whale ata. Le fo ina iei le taimi na whaatūlanga ia Itumalo tū tāulanga. O na whaile o lola whaapitoa mō tangata fo i o le whai mai mana no fo i whanua umia sauloto. E tau tu ese ai Itumalo whaavai ia tangata o e o lo au tō waa mai tono Itumalo ia. O mea la ia, fo i le e tala noa po whele mea lea e tātou te angai ia. Pe tāua pēr whaavai o le anganuu. Pe la tātou wolo le whainu mera. Awa o le mele iei nei. O le sui whewhiloi. Ia, o le sui whewhiloi. E tele o na lave lave. Ia, ai atonu e whapena foi le nātura o le soifuanga ia e tele a lave lave o iei. Ai, o le si mea le na, o le loma mai nei. Mai sa pala aulia o ele Afioga i le taitaifono i le
sui fonga fitalai manana komiti. Na ami mai o te lato faisa tala le lato komiti. Ia o pe ona i mataupu na no faia uia iai. O te le popole te le mea nei po fere me vai ai Itumalo. Ia po fere nu e ave fea ma me fa pena. O le mele anga iai ia lo mafau. Po atu e ngā whabai, tau te manao, e whaau ai le tātou savarino, po whai ngā pārota, po āmea, a manino o tātou whabai, ia e manino foi o tātou wala. Ia, whaamuta mai ia, whaamuta nanga te uwha i tu sisi o tala sese, ia, ai manute le ina ia le nei whailoa inga. Ia, talo sia ia, le whaamoemoe o le Itumalo. Whiri mai se toa. Ia, ai Naomi e le whai ngā malo. Ia le sui o tau whiriwhiria mo le vaenga whai. O te iloa, lava le anga wā. Lava le whautanga. E le leile anganga o le sui, o le tangata e fia fesosoani. Mai o anga waa ia e mo o mia e le tātou malo, ma le tātou vaenga whai. Manuia ia le tamā o le kālesia nei, ua avea lava ia le mauta nei e whai mamalai e whailoa i mai ai. Ia, alofa le atua ma whaatumu ina pēr le uto alo sunga i le whawhenga ina. Ia, le manuia o le tātou Itumalo i ona tūranga whaarupe, so i fua mai e manuia.